Boxing LED T10 dari luar nih, masih segel utuh semua ya. Coba kita dibuka sekarang. Untuk packingnya ya, karena kalau dari luar dikasih packing yang model kardus kecil-kecil, biaya pengirimnya mahal, jadi cukup pakai plastik ini aja, plastik clip. Terserah orang beli mau ngeliat kemasan atau mau ngeliat isinya ya. Ini kita coba lihat lampunya. Nah begini ini T10 CAN bus 24 chip. Yang barunya ini. Yang warna kuningnya. Warna pink, warna hijau, warna apa nih? Warna biru. Coba kita tes videonya, bro. Tes warna kuning dulu. Oke, coba kita balik. Oke, bolak-balik tetap nyala dan bus ya. Nah, kalau yang dua mode ini tetap harus plus plus min min. Dua mode ini, manteng, mati, nyala, terbit. Oke. Yang baru masuk yang model ini nih, kaki dua. Coba kita tes dulu kayak apa nyalanya. Ini lampu kotanya begini ya. Nih, ini lampu kota. Nanti kalau direm, nah kalau direm terang, bukan strobo. Rem, lepas, lampu seri, lampu kota, lampu kecil, lampu senja. Nah, ini ngerem. Nah. Barangnya komplit sesuai. Oke, terima kasih.